Isi klardak ke kalilang. Seta neli chinilo, Karbi Anglong arat ahirjume, kadokave ahirjume kedo ajoine si pini dak neli mahang ke klarbong asonsi neli ta chetheklonglo. Lasi la neli si asap det sitame nanglitum karju bor-i pen nanglining chepangsamji aphansi neli ahin pen ke chiningrilo. Neli non ICU along pen nangbaretlo, non dak cabin alongsi dolo. Lapen kecho ason amung anta kecho kangtung ason ke kali sitame neli cho bor-idetlo la chepangtang daphrangji aphan. Nanglitum pen puthot kachingki kachethan thulongji aphan neli theklonglo, penang an dhormo kaprek kaprek atum ta methang methang arnam arni aphan chikisi hirjume ke nangpajirdunlo. Komat neke la-an ta neli arjulonglo, tin tokpang atum, han chojor atum, chukangtip atum anta sikai isi hini ta nangbatdunlo. Lapen mane abangke avedet sitame amek kri anta nangbudun abang do pu asonsi neli arjulonglo, lake neli thang anta pu pirthe along ke rat ahirjume kelong helo neli kar-i nailo. Lale kavelo pulote neli ke reng ta rengrelo ma pusi kaike ta chipuver titi. Si non pini arni anta kadokave ahirjume kelong ke lake neli ning aklong pensi chodenglo. Lapen rat ahirjume apotsi pini dak puthot neli thirangrang pen nangkeburthusi nanglitum aphan athengno karjap thulonglo pusi neli ke ning kachethelo. Tame non nanglitum ahirjume nangkehangpi abangke ington nangnelang, neli ingtang pame pule chipulong kalilang, lasi ahirjume nanghangpi bomnon. Lapen laso ateng dambom pulote ilitum chetong thulong vekji. Kardom.